Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak De, namanya siapa Pak De? Pak Ijan. Pak Ejan. Nah, sebelum konsumsi produk Pioneer V, keluhan yang di badan dirasakan sebelumnya apa tuh Pak De? Batuk, gatal-gatal, Iya, susah tidur. susah tidur ya. Ya. Nah, sekali kita kasih produk tester 4 butir, malam harinya gimana Pak De? Malam Sampai udah bangun agak- paginya gitu. Agak enak. Bangun pagi batuknya ini udah agak basah-basah gitu. Tidak perlu terlalu kuat lagi batuknya. Iya. Jadi segar, agak lumayan segar badannya ya Pak. Terasa ada apanya ansurannya. Baru 4 butir ya. Nah, baru itu maka kenapa kita coba aja. Iya. Baik, makasih ya Pak De atas testimoninya. Ya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.